Asina ku un ratu pasá e tratamentu di e kaso kontra dos polis a tuma lugá, un kaso mi tin ku bisa lamentabel si, ku a pasa na aña 2020, 28 sèptèmber pa ta eksakto, na unda ku e polisnan aki, dos polis ku nan koleganan a haya un melding, nan tin ku asister na un kas i unda ku nan yega dado momento e situashon a bai for di man ku e persona ku a fayesé a wordo tabatin un boter, el a kibra un boter di glas, el a ataca e polisnan. E polisnan a haya nan den un situacion cu eigenlijk nan mester a defende nan mes y nan a tira e persona aki, e persona aki un par di biaha cu consecuencia cu el a fayece. Mi tin cu bisa cu e caso aki na prome instante Ministerio Publico y awoki tambe eigenlijk, pero na prome instante caba Ministerio Publico a seponer e kaso, dus nos a tuma desishon despues ku Landsrecherche a hasi un investigashon, nos a tuma desishon pa seponer e kaso, dus pone e kaso un banda ku nos no ta bai persegui polisnan aki, pasobra nos no ta wak un echo kastigabel a tuma lugá. E famia a hasi uso di derecho ku nan tin pa hasi un un klacht eigenlijk na hof, un keho a base di artíkulo 15 di strafvordering i esei a tuma lugá i unda hof a disidí despues di hasi algun onderzoeken nan mes pa bisa Ministerio Públiko, no, bo ta obligá, mirando e situashon, e e sirkumstansia den e kaso aki, pa hiba e kaso dilanti di hues, pa asina hues mes por tuma un desishon si e ta haya ku e hecho ta kastigabel i òf ku e personanan ta kastigabel si òf no. I esei a tuma lugá awe, unda ku Ministerio Públiko i mi tin ku bisa e defensa tambe a trese dilanti na hues ku e hecho ta kastigabel. Entonces esei por wòrdu probá, e polisnan a tira e persona mata, pero bo tin un hustifikashon pa esei. Anto e hustifikashon ta trese kuné ku e hecho òf e personanan eigenlijk, no e hecho eigenlijk no ta kastigabel. Dus nan tin ku wòrdu, nan ta bisa na hulandes, ontslagen van alle rechtsvervolging, dus nan tin ku wòrdu liberá di tur persekushon. I hues a tuma su momento pa bai pensa e kaso un ratu, despues di algun minüt el a bin di biaha i tuma desishon bisa ku e ta liberá persona aki di tur persekushon penal. Pues esei kier men ku praktikamente e konsekuensia ta meskos ku un vrijspraak bo por bisa, e no ta igual, e ta huridikamente ke otro, pero konsekuensia ta ku nan no ta wòrdu kastigá i nan ta wòrdu poni den libertat. Bon, esaki nan no tabata detení, pero en todo kaso nan no ta wòrdu persiguí mas. Konsekuensia ta tambe ku mirando ku e Ministerio Públiko ta di opinion ku nan mester wòrdu nan no ta kastigabel, e hecho no ta kastigabel, ku defensa tambe ta di opinion di esei, tur dos partido a tuma manera sa bisa afstand, dus ku no tin posibilidat awoki mas tampoko pa apelá. Dus e kaso a bira, nan ta bisa hulandes, onherroepelijk di biaha tambe. E hecho por wòrdu, manera nan ta bisa na hulandes, wettig en overtuigend bewezen verklaard. Esei no ta un hecho, esei Ministerio Públiko i nos tambe a yega na mesun konklushon. E resultado awe, e resultado final, dus ku e polisnan no ta, no a, no ta kas, no, no, sorry, nan, si, nan, nan komo sospechoso no ta kastigabel, ta e resultado ku nos ta ta kia. Pero manera bo ta bisa kon e hues a yega na e konklushon ei, ami no ta ful di akuerdo. Kòrda bon, pero ya, ami a, mi ta sinta pa e, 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 e polis i ami ta haña nan a aktua konforme nan nan bevoegdhedennan, nan nan taken. Anto p'esei mi ta haña no solamente ku eigenlijk ami ta haña un stap promé, ami ta haña ku no ta un strafbaar feit. E no ta un straf, loke nan hasi no ta un strafbaar feit. Bijvoorbeeld e voorbeeld di manera kolega Elas a bisa, T-shirt, mi ta mi ta bui bo, mi ta kohe T-shirt pa bo. No ta bo no por bai laga un un persona ku ta wòrdu detení e mes bai bisti un T-shirt. No. Bo ta haña bo t-shirt despues ku bo wòrdu pone den bui. E otro parti ta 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 kua ta e otro parti ku el a bisa? Kibramentu di porta. Sorry? A kibramentu di porta, si. E persona a a a e momento ku el ta ta detení kaba bou influensia el a el a onttrek su mes di e aanhouding. Nan no por laga ei, nan nan mester a detené. Anto esei tabata algu ku nos, segun nos, for di e file ta sali bon kla ku e doño di e kas ta duna nan permiso pa kibra e porta pa nan drenta. Pero na final di dia ta me un resultado ta djis kon bo ta kualifik'é, ami lo kier a wak e otro, pero mi e resultado ta meskos.